Yeah, welcome back to the channel cameras. Akuluakulu tikambe pano za dziko lija la Mali pamene ndithu ku dziko limeneli defense minister of defense wa dziko la Mali, right, waphedwa Saturday. Yes, Mali ndi dziko limodzi limene ndithu nalonso analanda kuchita kulanda mmadziwa ina akecha yoti akuluakulu ifeyo mwa Ibrahim Traore right. So ndi dziko limene ndithu mu 2020 anapangana sazikana ndi amabase aku France amene ali mmene mauchamo. So munthu ameneyu defense minister amene ndithu atasankhidwa chimene achita chake nchino kuti yes amakhala akulimbanabe ndi ma terrorist makamaka awawa amene apanga zimeneziwa ndi gulu lachina Al-Qaeda. You see, terrorist group Al-Qaeda amene ndithu nthawi ina yake wasewa ndino zoti amathandizidwa ndi ma-Americans ndi magoti zosabisa ndi information yoti yosabisa kwa anthu amene amazitsata, koma kwa anthu amene samazitsata, kwa anthu amene amamvetsera kwambiri mamedia kwa azungu, kwa anthu amene amakhulupirira chilichonse sa mamedia azungu, mutha kuona zoti mutha kumamva zoti koma kagulu kaka nkazigawenga kagulu ka Islamu kazigawenga mwakuti koma no, deep down mukazama bwinobwino mupeza kuti kagulu kamene kaka palibe connection iliyonse ndi akuti kaza Islamu no kulibe chilichonse. Komano ndi gulu even wamkulu, even America inapanga host wamkulu wa Al-Qaeda White House, you understand? Apanga zinzazo mobisa. Remember nakupasani tena yake video ya foreign minister wa Qatar amene nakuti America inatuza kuti even tipange build network, tipange build even office, tipange build channel cha Al-Qaeda. You understand? But and umwewo ndi amene akulalikira iye imene magulu amene azigawenga makuti pamene fund chithandizo chonse akumapereka ndiye wacha. Israel ndi America imakhala busy koma isetsa ndithu umapanga fund magulu amene wawa achina France kumbuyoko na C1 a France anathamangisa mudziko li anathamangisa basi chimene chinatsala yake basi anangosiya zigawenga pene mucha nezigawenga zimene akuvutika nazo Niger, Mali komanso ndi Burkina Faso, right? So actually they are trying their best that's why anapanga form alliance. Yeah, so anyway anagwisa ntchito ndithu suicide car bombing gayo joti kungoitchera basi kuti iyende ipite basi kalo kuchika ka nyumba ka chane basi mikangophulika yokha. So makamaka zimene anapanga pomupha Sadio Kamara amene ali minister of defense komanso apasa ndithu dziko zake ziwiri ndithu ku nyumba kwawo ku dziko lija la Mali. So yeah, that's it. Yeah, so nkhani ndimene ndithu imene ikuchokera ku dziko lija la Mali. Yeah, koma ndimafuna muzidziwa kwambiri kuti makamaka zimene zizochokera kuti kuti definitely ndi anthu omwe amene anathamangisidwawo machina France yo china Americans ndani china Israel ndi amene ndithu magulu amene ndithu ndi amene amapanga fund ndi amene amapanga sponsor. So guys, thank you so much. Malawian Cameras.